sisa amalannya daripada gurunya. Kalau gurunya imbah sholat isya sampai subuh, si santri ini mulai dari imbah isya sampai subuh, imbah subuh sholat berjamaah, imbah sholat berjamaah subuh, zikir lagi sampai zuhur. Berjalan berbulan-bulan. Dan akhirnya diketahui oleh gurunya kalau santrinya ada yang lebih hebat daripada gurunya zikirnya. Akhirnya si guru datangi santri, "Eh santri, ikam ni kenapa jadi harat banget bazikir lawan Allah? Aku haja nah cuman mampu sampai subuh, napa ikam sampai zuhur tahannya ikam? Napa jadi ikam tahan kaya ini? Pian handak kah, Guru, tahan berzikir kaya ulun mulai isya sampai subuh nah, mulai isya sampai zuhur? Handak kah?" "Iih, handak ai aku, handak kaya ikam." "Amunnya pian handak kaya ulun," ujar si santri iblis tadi, "bilanya pian handak kaya ulun, syaratnya pian harus melakukan dosa besar. Kalau pian sudah melakukan dosa besar, otomatis penyesalan pian besar juga kepada Tuhan. Akhirnya tahan pian baibadah." "Oh, kaya itu kah? Bujur ai, aku selama ini jarang pang tegawi dosa. Aku selama ini jarang pang tegawi dosa. Makanya aku tahan cuman sampai subuh haja. Ayuha mun kaya itu, aku handak maumpati cara ikam. Aku handak menggawi dosa," katanya si guru. Nah. "Dosa besar itu ada tiga, Guru ai," jar si iblis yang jelma jadi santri ini tadi kan. "Dosa besar itu ada tiga, Guru ai. Dosa yang pertama membunuh." "Wah, kada, aku mun membunuh dosanya terlalu besar," ujar si guru itu tadi. "Membunuh dosanya terlalu besar, aku kada mau membunuh." "Amun kaya itu dosa yang kedua, Guru." "Napa?" "Memperkosa." "Wah, kada mau jua aku memperkosa, dosanya terlalu besar." "Ya sudah kalau gitu yang terakhir. Terakhir, dosa besar yang terakhir. Apa itu?" "Meminum minuman keras." Mikir gurunya, "Minum minuman keras itu juga dosa besar, aku kada mau." "Amunnya pian kada mau ketiga-tiganya, kaya apa pian handak menggawi dosa besar?" jar. Berpikir akhirnya si guru ini tadi, "Ayuha mun kaya itu. Aku hakun menggawi dosa besar yang ketiga. Aku handak minum minuman keras haja sudah." Mabuk. Akhirnya oleh si santri iblis ini tadi dibawa ke kedai minuman keras. Sampainya di kedai minuman keras, mabuklah si guru ini tadi. Mabuk, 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 teler, kada sadar lagi, melihat ada binian, bawanya ke kamar. Akhirnya digawi binian itu tadi di kamar. Begitu subuh, bangun, sadar, dilihat di higa ada binian. Ini mun ada orang tahu, supan aku seorang guru besar. Akhirnya dibunuh. Yang awalnya kada mau menggawi dosa besar, membunuh kada mau, memperkosa kada mau, minum kada mau, akhirnya minum mau, dan akhirnya memperkosa dan membunuh. Akhirnya tiga-tiganya digawi. Tiga-tiganya digawi, begitu dibunuh, seorang iblis santri ini tadi datang akhirnya. Ketahuan pada sudah menggawi, sudah membunuh, sudah memperkosa, sudah mabuk, tumbar akhirnya. Setelah tumbar, akhirnya dikisos. Kisosnya waktu itu, menurut riwayat, kisosnya si guru ini tadi dibawa ke tengah lapangan, kemudian sesampainya di tengah lapangan diikat di bawah terik matahari, kemudian setiap orang diwajibkan menyayat tubuhnya sekali, kemudian dikasih garam. Sekampungan. Akhirnya sekampungan menyayat, kasih garam, sekampungan sayat, kasih garam, sekampungan sayat, kasih garam. Sampai akhirnya kada tahan lagi si guru ini tadi, baistighfar lawan Allah, "Ya Allah, aku kada tahan lagi, ya Allah. Ternyata seperti ini rasanya melakukan dosa. Ternyata seperti ini rasanya penyesalan. Aku sekarang tahu rasanya penyesalan. Aku menyesal kepadamu, ya Allah, aku menyesal kepadamu. Tolong, ya Allah, bebaskan aku dari ini, ya Allah. Aku kada tahan lagi." Datanglah si iblis santri ini tadi. "Menyesalkah pian sudah, Guru?" "Inggih, aku menyesal sudah, aku kada tahan lagi sudah." "Pian handak bebas kah?" "Inggih, aku handak bebas." "Amun pian handak bebas, meminta lawan Allah kada pacangan bebas," jar si iblis ini tadi, santri iblis ini tadi. "Mun ikam minta lawan Allah kada pacangan bebas, sampai mati gin ikam tetap kaya ini." "Aku handak bebas, kaya apa caranya?" "Mun ikam handak bebas, jangan minta lawan Allah." "Imbah pang minta lawan siapa?" "Minta lawan aku. Aku bisa membebasakan ikam. Mun Allah kada bisa membebasakan ikam." "Siapa garang ikam nih? Kanapa hebat banget bisa membebasakan aku? Allah aja kada bisa membebasakan aku. Siapa ikam?" "Aku ini iblis. Aku ini iblis. Aku iblis. Tujuanku adalah menggoda kamu supaya kamu terjerumus. Aku kada peduli lagi sudah, ikam siapakah, iblis kah, malaikat kah, aku kada peduli. Sekarang aku minta satu, bebaskan aku dari siksaan ini. Ujar si iblis, ayo ha, aku bebaskan kamu dari jeratan siksaan ini. Tapi dengan satu syarat. Apa syaratnya? Keluar kau dari agama Islam. Kata si guru ini tadi dalam hati, ayo ha, aku keluar dari agama Islam. Begitu sudah dibebasakan, aku berislam lagi. Ya kan? Kehendak hati. Kehendak hatinya. Akhirnya, ayo sudah mun kaya itu. Aku handak bebas dan aku keluar dari agama Islam. Di saat dia bilang keluar dari agama Islam, dicabut oleh Allah nyawanya. Dan akhirnya dia mati dalam keadaan kafir. Itu bahaya.